theej nkawd lub neej rau hnub no yav tom ntej. Uas yog li ntawd ib tsoom sawv daws txhua tus, yav tas los thaum peb tsis tau muaj tus Tswv, ces peb yuav tau mloog niam tais yawm txiv nkawd lus, nkawd hais txhij hais txhua, hais tej kis zeb tej kaum zeb, hais tej kaum tsev txhua yam huv tib si. Uas yog li ntawd tiam sis niaj hnub nim no peb tsis muaj tej kev los mus hais tias nkawd lus lossis sawv cev ntawm niam txiv tag ntxhais ntuas rau thaum. Tiam sis lub sij hawm no ntu peb los muaj tus Tswv, yog peb kawm mloog Vajtswv txoj lus, muaj hwj chim, Vajtswv txoj lus yuav txhawb tau nkawd niam txiv tshiab txoj kev ua neej mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd ntawm nkawd niam txiv tshiab hnub no ntawm kwv Thej thiab tus nkauj nyab tshiab uas yog ntxhais Hoj, hnub no neb txoj kev npau suav nws yuav yog kev tseeb lawm. Nws yuav yog txoj kev uas hais tias wb los ua neej tiag tiag thwm tes rau hauv lub neej. Nws tsis yog txoj kev npau suav, tsis yog txoj kev hlub uas tseem ua paj pem suab. Ces yog li ntawd thaum los nyob ua ke lawm, peb cov laus ces peb keej heev lawm. Peb keej txog txoj kev uas ua ib tug txiv tsev zoo li cas, ua ib tug niam tsev zoo li cas. Ces yog li ntawd thaum peb los ua neej ntawm nqhuab tiag tiag thwm tes hauv lub neej, kuv thiaj paub koj hais tias koj kuj sawv lig. Kuv kuj paub tias thaum hluas nkauj koj kuj noj me me puag ta li zoo ua luaj, tiam sis nim no koj kuj noj ntau tuaj thiab. Ces thaum los nyob ua ke, kuv yuav tshwm saum nqhuab kuv tus kheej, koj kuj yuav tshwm plaws saum nplaim dej uas yog koj tus kheej huv tib si. Kuv nco ntsoov thaum niam xwb thaj wb tsis tau sib yuav, ces tseem yog hluas nkauj hluas nraug, ces kuv hlob nws 4 xyoos. Ces yog li ntawd kuv tau mus kawm tawm rooj ntau, ces nws kuj kawm tas qib cuaj thiab tsis mus thiab nyob hauv tsev. Ces yog li ntawd wb tsis paub ua ntej ntev ntev, tiam sis thaum kuv tuaj kawm qib peb rau tom Naj Kaj thiaj pom tias tus ntxhais no tseem me zog tiam sis zoo nkauj tsawv, muaj ntsis nyiam tsawv ntxim siab zog. Ces yog li ntawd thaum kawm tas 12 thiab kuv mus kawm tsev kawm Vaj Lug Kub xaij nkauj lawm, tau ob lub xyoo rov qab los, ces txhob txwm rov qab tuaj saum lawv lub zos Pheeb Loog yom ua si ncig Naj Kaj, ces pom tus ntxhais puag thaum uas lab 10 nyuam qhuav tuaj ces tseem nyob, tseem nyob. Ces thiaj txhob txwm thab ub thab no, tiam sis nyob hauv tsev ntau ces txaj muag zog. Muaj qee hnub kuv thiaj teem sij hawm tias koj tuaj hauv kev kuv luab koj wb mus ua si, tiam sis kuv kuj txaj muag vim kuv mus kawm ua xib fwb yog luab tsheej rab ntxhais dhau kev, khaub tiab tej yawm yawm dhau kev mas kuv kuj txaj muag thiab muaj ntsis nkaum tsawv. Ces yog li ntawd thaum coj hluas nkauj mus yom ua si mus haus dej mas thaum ntawd niam xwb thaj haus dej los maj maj haus li. Noj kaum lossis noj npaiv kaum ua si los maj maj noj, tub ntawd hauv nplaig maj maj noj. Tiam sis hnub no wb los nyob ua ke thiaj paub tias noj kuj noj ntau thiab tsav, kuj tuaj phaj loj thiab xwb. Ces yog li ntawd thaum los nyob ua ke lawm yuav muaj qee qhov tias ua cas koj kuj keej ua luaj tuaj, thaum tsav mam ua luaj tiam sis nim no mas tsis txaj muag hlo li. Ces yog li ntawd yus los kuj ib yam. Thaum ntawd poj niam tias ntsia koj yog ib tug hluas siab tsawv, ntsia ua tiag lom sim tsawv kawm ua xib fwb, tiam sis hnub no nyob ua ke koj ho pw lig thiab tsav, koj kuj zoo li no thiab sav. Kuv tias zoo li no xwb, tawm rooj mas tsab kom zoo zoo tiam sis nyob ua ke kiag mas kuv tshwm plaws tseeb tseeb, koj tshwm plaws tseeb tseeb mas thaum ntawd wb hlub thiab tsis hlub thaum ntawd thiaj yog tseeb. Tiam sis thaum koj nyob tom niam tais yawm txiv tsev, kuv nyob ntawm pog yawg tsev mas wb tsuas yog ua qhov zoo xwb, ua qhov uas paj liab huab hooj kom zoo xwb. Tiam sis thaum kawg tuaj thiaj pom tias kuj muaj pom thiab, kuj muaj pom. Ces tseeb tiag thaum peb los nyob ua ke, txhua yam tshwm tuaj, tiam sis thaum peb muaj Vajtswv txoj lus lawm, yam twg tshwm tuaj hauv wb lub neej txij nkawm, cia li xav tias yog yam zoo, txhob xav tias yam phem ua rau wb tws kev rau txoj kev hlub. Tiam sis xav tias wb sim tshev, wb sim khawb lossis muaj ntau yam, qhov ntawd yuav pab wb lub neej kom vam meej rau yav tom ntej. Txhob tas kev cia siab, thiab peb cov laus txhob tias yus twb yuav txaus lawm, cov hluas tseem ho yuav yuav dab tsi thiab. Ces cov hluas los nej txhob poob siab zoo li ntawd, tshwj xeeb nkawd niam txiv tshiab. Peb los xyuas Vajtswv txoj lus hauv no uas Xib Pov Lauj ntuas rau pawg ntseeg Efexaus, Efexaus tshooj 4 hauv no, Efexaus tshooj 5 nqe 22 thiab nqe 25 hauv no. Kuv nyeem Efexaus tshooj 5 nqe 25 hauv no. Nej cov uas yog txiv, nej yuav tsum hlub nej tej poj niam ib yam li Yexus Khetos hlub cov ntseeg, thiab nws muab nws lub cev los mus txhiv cov ntseeg. Rau nqe 22, qhov no tau hais, nej cov uas yog poj niam, nej yuav tsum mloog nej tej txiv lus ib yam li nej mloog tus Tswv lus. Ces nyob rau nqe 22 thiab rau nqe 25, coj los kawm Vajtswv txoj lus hais txog kev ua txij ua nkawm. Qhov tim ib, kev ua txij ua nkawm yog Xib Pov Lauj ntuas pawg ntseeg Efexaus cov txiv tsev. Hauv no tau hais meej hais tias nej cov uas yog txiv, nej yuav tsum hlub nej tej poj niam ib yam li Yexus Khetos hlub cov ntseeg, thiab nws muab nws lub cev los mus txhiv cov ntseeg. Peb yuav ntes rau ntawm uas tus txiv tsev lossis peb phab txiv tshwj xeeb hnub no kwv Theej uas yog nraug vauv tshiab. Lub txwm ntawd hais txog hais tias hlub thiab lub txwm ntawd hais tias txhiv rau ntawm uas kwv Theej uas yog tus vauv tshiab hnub no. Kev ua txij ua nkawm rau ntawm tus txiv uas hlub nws tus poj niam yog hlub li cas? Hnub no peb cov laus ib yam li txiv tsev nom nkawd ob niam txiv, lossis kuv tus kheej peb cov zaum hauv no twb muaj txoj kev kib nyiam rau ntawm txoj kev ua neeg nrog yus tus poj niam yus tus txiv hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd tam sim no peb puas tseem hlub? Kuv puas tseem hlub? Txoj kev hlub ntawm kuv thiab kuv tus poj niam puas tseem zoo thooj yam, lossis tsuag lawm, lossis tawm rooj ho pom hais tias txawv lawm? Txoj kev hlub nws yuav hloov rau ntawm qhov uas peb ua hauj lwm. Piv xam li no, thaum uas peb tseem yog hluas, ces kuv hlub koj vim koj zoo nkauj, paj plhus dawb paug thiab kheej lam thiab zoo puas yog? Thiab kuv hlub koj ua yog tus txiv, los yog thaum ntawd koj tseem zoo heev, plaub hau los txiav tiam tsawv mas plaub hau ntseg ntseg tsuas zoo. Mas yog li ntawd thaum kuv hlub koj uas thaum tseem yog hluas ces hlub sab nraud, hlub thaum tseem zoo nkauj tseem zoo nraug. Tiam sis hlub los txog li uas txiv tsev nom hnub no nres rau tog pog yawg uas yog tog tub, mus rau peb cov laus twb ua neej kaum ntau nees nkaum peb caug lub xyoo hauv kev txij nkawm, ces peb txoj kev hlub tsis yog zoo lawm. Ntsia peb poj niam los qis zuj zus lawm, ntsia peb txiv los loj tav zuj zus lawm, tsis yog loj siab li thaud lawm. Ces yog li ntawd peb ntsia peb tus poj niam puas zoo nkauj tsis zoo lawm? Plhu los caws li caws, kaum muag los caws tas puas yog? Maum kev los muaj ntsis khoov pob lawm, thiab yog li ntawd muaj ntau yam txawv tuaj thaum peb lub neej los. Yog li ntawd puas tseem hlub li ntawd? Yeej yuav tsum hlub li ntawd. Tiam sis thaum peb lub neej laus li hnub no lawm peb hlub tsis yog hais tias zoo nkauj, tsis yog hais tias koj tseem zoo nraug, tiam sis peb hlub los ntawm qhov uas hais tias trách nhiệm li Nyab Laj hais tias kuv yuav tau koj lawm kuv fais muaj peev xwm fais hlub koj thiab hlub yus cov me nyuam. Yog li ntawd thaum laus lawm peb txoj kev hlub nws yuav tsum nce qib, nws txhob yog hais tias tsuag. Nce qib hu tau tias kuv hlub koj vim kuv yuav tau koj, kuv fais hlub koj, kuv fais muaj trách nhiệm tu koj thiab yug koj. Qhov ntawd yog tes hauj lwm peb cov txiv. Yog li ntawd, txoj kev hlub thaum peb lub neej laus lawm, dua li ntawm qhov yuav tsum hlub koj tu koj li lus liab lus Nyab Laj hais tias trách nhiệm vim kuv yuav koj kuv fais tu koj thiab hlub koj. Dua qhov ntawd lawm, peb kuj muaj qhov uas hais tias kuv hlub koj tsis yog zoo tiam sis kuv hlub koj vim qhov kuv nkag siab koj. Thaum laus lawm zoo li cas? Thaum laus lawm yuav tub nkeeg tuaj puas yog? Peb yog tus txiv los peb yuav sawv lig kawg li hais tias niag poj niam koj ua koj, lossis nthe tej tub tej ntxhais me ntsis npau taws tuaj thiab sib ceg nroo ntws. Tiam sis peb yog tus niam tsev peb kuj nkag siab tias peb tus txiv tsev nws khwv khwv, kuv hiu rau nws, kuv nkag siab rau nws. Nej txiv khwv khwv, yog li ntawd mloog nej txiv lus ntsis thiab. Yog li ntawd thaum ntawd tus niam tsev los kuj tsiv zuj zus tuaj thiab puas yog? Tsis hais zoo zoo hais tias tij laug lossis hlob lossis li cas, tiam sis hais tias niag thaub tsam niag laug lossis li cas xwb. Tiam sis thaum ntawd peb nco ntsoov hais tias yeej tseem hlub li qub tiam sis hlub nce qib lawm, hlub vim yog kuv nkag siab koj, to taub koj. Qhov ntawd thiaj yog qhov tseem ceeb. Zoo li uas peb tau hnov nyuam qhuav no tus coj sij hawm tau hais, lub sij hawm Vajtswv tsim tau Adas thiab Avas nkawd muaj txij muaj nkawm lawm, tiam sis tshuav Avas tib tug xwb pom tej tsiaj txhu muaj txij muaj nkawm, yawg nyob ib leeg tu siab kho siab ntsuav, tsis muaj ib tug paub tau nws, tsis muaj ib tug nkag siab tau nws. Yog li ntawd nws thiaj zaum ib leeg hais tias muaj txij muaj nkawm ntawm tej tsiaj txhu, yog li ntawd kuv nyob ib leeg. Vajtswv thiaj tsim Evas dhau ntawm ib tug tav uas yog Adas tus tav los mus rau Adas. Yog li ntawd nws thiaj hais rau hauv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 23 hais tias, tus no zoo li kuv ntag, nqaij yog kuv nqaij, txha yog kuv txha. Qhov no hais tau hais tias kuv paub koj, koj paub kuv. Thov Tswv pab rau uas kwv Theej nkawd, nkawd niam txiv tshiab uas vauv tshiab thiab nyab tshiab uas yog lub rooj hnub no tshwj xeeb uas peb tau koom. Thov Tswv pab rau tus txiv kom txoj kev hlub.